Ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib sawv daws na, hnub no muaj cov phooj ywg los yog ib tsoom saib sawv daws yom, nej mus pheej pom nej tso tso tus muam Sua Vaj txoj nkauj hais tias lwm tiam thov kom txhob maj ua vauv no yom, tso tso hais tias yog pom dab los yog pom dab tsi no yom, ces hnub no kuv thiaj li ua qhov video no rau sawv daws tau saib tau pom na, rau qhov tias ib co hais tias pom lawm, pom thiab no, ib co hais tias tsis pom no, tab sis mas lawv tso tso li ntawd ces kuv mus saib ces kuj pom thiab na. Pom nyob rau ntawm qhov 3 nas this mus rau 30 vib ntawd na yom, ces yeej pom ib tug duab los kiag tid los zoo li tus duab plooj na, ces khaub ncaws dawb dawb npog ntsej muag tib si tshuav ob lub qhov muag ntawd, ces txawm los ploj kiag rau ntawm nws lawm na yom. Ces kuv ua qhov video no es thov zam txim pub na, es sawv daws ho mus saib seb ho pom li cas. Yog nej mus saib ces nyob rau 3 nas this rau 40 vib ntawd ntag, kuv yuav tso daim duab no thov txim ntawm tus tswv no na, thiab tus YouTube no yom, ces kuv yuav tso me me li no rau peb saib na, seb nej ho mus saib seb puas pom li kuv pom no. Nej maj mam saib na, yuav pom nyob rau tam sim no na, nws pom kiag los los li no, ploj los no yom. Kuv rov qab muab kiv me me kom nej thiaj pom na. Rov qab saib dua na, rov qab saib dua, sawv daws rov qab saib dua yom. Nyob rau ntu thaum 40 no nej saib nws sab xis tod yom, pom ploj los rov qab ua ib tug dua na. Nej los saib, saib zoo zoo nej thiaj pom. Nyob rau tom nws sab xis yom, nyob rau nws sab xis tom qhov dawb dawb tod los los mus kev ploj li no rau hauv nws no na. Ces nej ho mus saib zoo zoo seb ho puas pom yom li qhov kuv pom no thiab. Vim muaj coob leej coob tus ho lawv twb saib pom lawm na yom, ces kuv thiaj ua qhov video me me no rau sawv daws tau saib pom na, hais tias puas muaj tiag no. Kuv xav tias tej zaum muaj thiab, qhov no tej zaum yeej pom tiag tiag na. Es ua tsaug ntau nej lub sij hawm na, ua tsaug ntau.